Umugani wa Ngunda, igice cya gatatu. Ngunda ageze imuhira asanga umugore we umukobwa wa Gacumu yabyaye. Nuko Ngunda atera kwa Gacumu kwaka ibihembo. Aragenda abwira Gacumu ati, umukobwa wawe yabyaye, ni mu muhembe. Maze yungama ati, ndabona agirwa na biriya bigega byombi. Ibyo bigega bikaba binini cyane, barabimuha. Bagira ngo ntari bubashe kubitwara. Agira kimwe arakikorera, ikindi aragihagatira. Icyo hagati yabaye agikiranuka mu irembo, atangira kugihekenya. Agifatana umukunguri, agihekenya ngoma yose, agihekenya impinga ya Nyarubaka, akizana mu gitare, agifatana Muramba agihekenya, agisingirana ikangoma yo kwa Mpamarugamba, agikubitana mu Gakoni kwa Nshozamihiga agihekenya, azanya amagana yose agihekenya, aterera impinga ya Muyange, ageze mu Kinyogoto dukenyera aratujugunya. Ngunda yadukira ikigega yari yikoreye, aramunga. Icyo ngicyo akirya umwanya muto kuko imisaya ye yari yamaze kumenyera. Maze agikura ku mutwe, agitwara mu ntoki. Agitangira mu mihana kwa Munguguje, akinyurana mu ngoro ngari agihekenya, akirengana Sazange, asingira Kinkanga. Buhimba yisiga mu kuboko kw'ibumoso. Igihe ageze mu Gikirambwa kwa Nyiracunda, ajugunya ubucunde bw'ubukenyeri munsi y'inzira. Ariko inyota ntiyareka igera iwe. Umusozi arawucuba, asanga umushumba adahira inka ze. Amusaba amazi yo kunywa. Umushumba yamuha mu gicuba cyuzuye. Ngunda yabunda mu itama rimwe, yongeza andi. Nayo amubera iyanga, ntiyashira inyota. Nuko wa mushumba aramubwira ati, nazanywe no gushorera inka zanjye, sinazanywe no kukuhira. Wa mushumba acaho, ajya gushoza inka ze. Nuko Ngunda igikenya yicara ku kibumbiro arakinywa, aragikamya. Ajya ku kindi kibumbiro nacyo aragikonoza, arigata ibyondo byo mu isoko. Ngunda amaze kunywa amazi yose yo mu kibumbiro no mu iriba, ajya mu ibuga araryama, ararika umwogo w'inda. Umushumba aramanukana n'inka ze, areye mu kibumbiro asanga ahumye kera. Nuko inka ze zirarumanga. Wa mushumba akebuka Ngunda haruguru ye, aravuga ati, dore ruriya rudigi, henga nze turugabane. Arakunyarukira, amukoza agacumu ku ibondo, bya bizi yanyoye na bya bishaka yatemaguye birahomboka, byose biva mu nda ya Ngunda. Bimanuka mu musozi, biwucamo ibikuku. Nuko icyo gihangange gipfakishwe n'inda nini. Sinjye wahera, hahera umugani.